Te bhei bon lok hinguri ago, aja gorong tumi bekkune gom ago, bekkunore siji benne, mui ecche benne video recording gorongor, tomare update dibatte bilinei. Te ekkan hoda tomare hobar sang, te din mane do hono update dibar noi, karon din mane hono gaan no ejon. Te jekke jekke gaan ejon, mui tomare hamakkai gurinei update dim, mui jiddur hobor pang. Te main point-ot jebar agedi tomare ekka onurot gurim, tomare ekkana request gurim, tumi ekkana doye gurinei channel-o subscribe guri do, aro song somajjore ekkana forward guri do. Karon mui vlog banang, mui jidu tang, mui ikkunu bortoman Rajasthan agong, hudu hudu mui posting ong hono patta nei, te jidu jidu jang mane mui sidu travel vlog banang, berange vlog banang. Thik age, te tumi se video sele tomar doro ole ekkana mane refreshment feel obo, tumi ekka information peba, hobor peba, hon jagat hi hi age, hinguri beran, hinguri hi siyani hobor peba, tomar nijor hiju doubt thele mane tumi pijor guriba, karon Chakma mile morot bohut bare sauri goronnoi ba porasona goronnoi, he, sikkuri jan, te sene dorkar, ikkunu songsaran olode bohut advance oye, se hune hune amaro ja. Te ikkunu direct video bo point-ot ejongor, mui icche tomare update dongor, ikko nuo gaan ejer, nuo music video ejer. First olode gaanno olode romantic type, mane birung barang najo naja noi, ya ekdom slow type, mane hintu gaanno dol age. Mui dol peyong, ikke tomattun ugure tumi dol peba ba dol no peba. Hintu dol tomare mui agedi video-ot bohut hoyong, je hono Chakma gaan odak sat, mane ole Tripura-ttun ok, Mizoram-ottun ok, Arunachal-ottun ok, Bangladesh-ottun ok, amar support gorana dorkar, bek channel-unot, bek gaanunot. Thik age? Te ei gaanno olode romantic gaan. Te gaanot actor bo olode Supen Chakma, je nahi ikkunu latest DC Music channel-ot se Monor Somari se gaanno Bondona loi gocche shooting. Te sibe olode Supen Chakma, te actor, tar poredi Kajol, te olode new actress, Kajol Chakma, se new actress, new actress, tare chance de oye, te mane jiyot acting gocche. Te singer honna giye, singer sunolake Tuhina Chakma. Tuhina te tar robo sangade gurine dol. Te aro ekko opposite, jibe nahi Jaro Ada ganno giye, Suamoni Chakma. E ganno, thik age, ganno actually likke de olode, compose gocche, likke joriye, se olode je Suamoni Chakma. Te olode agedi hoyong mui, te olode talented. So te Suamoni Chakma aro Tuhina Chakma, te Tuhina robo do tumi hobor po, sonte ganno romantic. Te ikkunu full music video bo ekka diri age, ikkunu hintu ta teaser an age ebode. Te teaser an homole drop obo, teaser an drop obode olode 3 tarigot, 3 February 2024, tar mane sunibare, sunibare binne 8ta baji teaser an drop obo. Te ikke hon channel ot ebo, se channel ot tumi hobor po, mui ikko channel ot honge gurinei, sibe olode Elena Production. Elena Production channel ot sunibare 3 tarik February majot 2024 ot binne 8ta baji teaser release obo. Te full music video bo homole release obo, sibe je hono ganot, je hono Chakma ba onyo jati ganor sat 15 din ba 20 din somoy lage mane. Teaser an, trailer an ba teaser an out oi ai, te 15-20 din pore ready ai. Plus ikkunu mane cameraman no ekka te busy age, Donamoni ekkena busy age, sorotte ekkena somoy lagibo. 15-20 din dhoro na tumi, thik age? Ei se bab mui tomare ene bade ekko 1-2 minute gurinei tomare message di dim, ba tumi je hobor pei jeba goi. Mane hokkene teaser, hi hoide, full video bo ebo. Te thik age, icche video bo iddur, update iddur, nuo music video ejer, hintu bego first-e teaser an sonibare, mane hi hoide 3 tarigot February majot 24 binne 8ta baji release or teaser an, thik age?